Nije ti vruće. To nije ti vruće. Evo, dobro, to tebe. Nije ti ni vruće, izgleda. Malo da zadaj ga. Kako si prokuhao uzvuda? Dobro, dobro. Dobro, držiš se uzbrdo. A dobro, pa ja, malo je zajedno. Malo ostavljamo kolonu iza. Ja, dobro, malo je zajedno, to nije vrućina. Treba samo hladiti košnice. Dopo siamo finiti.